Chini tiprasa dopharok chini tiprasa bosongrok boini selaimung nangjak boini khua nangjak de wngkha uansugui manliya salborom bisiborom kami amchai rogo sakhamya kotor bai joprobjagui tongo nasigi naikha hankhe o bemar rok kwrwi gwnang no nasigui joprobma hai tini kwrwi nukhung rogo no bisi joprobjagui tongo obo hai ma tongo Kollanpur RD block amchaini gadi hatai parani moni debborma ni sajak mili debborma bisiknui romoi sakhamya bai joprobjagui thongoro klaijak bachawi manya bini umor bisi kaisi sini eba 17 bosor wngkha bo tini bisiknui romoi bo thongoro klaijak keboni chubachuk manya obo haikhe no tini borok lokosongni thani kicha chubachuk naikha sankha je chubana muchungnai rok tiprasa dophano hamjaknai rok norok chubajak baidi bank account rok rijak tongo je chubana muchungnai rok kisa misa chubajak baidi Ngai lungkangkai kenaran nayoi mutera sa sekal semana ka di kangkai tai so lumu ngai hasi hamya angkangkai daktor bot thangka uzabari bot thangka uzabari thanga angkai mutai khaje nei pun mak na bari paye mutai khaja ngai tak mo ma pa kha to go ma pa kha sengno daktor kayu onop ni ara trang mani tai kai sun daktor mo khai ang ma ya bo aku tulah telang makai telang kangkai jibi bodi tong nih mani ang tong lihat ang kiri hina adino nggak dokter ke bodi tong nih ini hingga no nggak sarang rang kiri yang bodi tong mah yang naik telang nasi misi payu ini naik pekata nggak bodi tong makai hamta ini hina nggak tong mah sarang ini kata jadi nana bodi tong dah hinca hinca kata lu kurang tanya lu kusan mereka 사주 탄생할 때 안 벗어지는 나이는 그 바이라 판තර랑 나이스나 힘든 거지 어려서 빠이캬 뭐 빠이캬 띠라보 빠이캬 자가 빠이캬 근데 안 가고 기절 놓고 사만이 사주 나이캬다 바이라 뚫랑 하나 안 나이리 나이스나 힘네 안 힘든 거 이제 그로 버리던 거 가스 걸린 거 이거로 kelas 9 na pori tong mani na angkai lungkang kai pori malinya ngai lu haya kelas ngai pori malia botang itu botang malia himalia angkang kai ba samne kai wishla ke de bama moni de bama mili de bama khas Kollanpur